Maybe I have to hit it. Oh, I dodge it. Woo! You're dead! Whoever owned their hitly codana. I have impressed the gods. I'm going to Valhalla. Kom þú víkingur og sæktu verðlunin. Það var ég sem ferðaðist ginnungagap og naut blessunar goðanna. Það var ég sem sigraði jötnana í stórfenglegum bardögum og sannaði mig fyrir Óðni með því að ávinna mér sæti í Valhöll. Ég Þóra, jötnabani. Conqueror of Jotun.